Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke mamata ai ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hoko atu pē heni he talanoa mo e anga fēfē ʻete tōʻonga moʻui ʻoku te fakahā ai ko Sīsū ko hotau Tuʻi pē ia. Ko Sīsū ko hotau Tuʻi pē. ʻOku ou fakaʻamu ke u nofo ʻi he fakamatala ko eni ʻia Luke vahe 22. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ai ko e ngaahi taimi fakaʻosi eni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u fakahā ko e talanoa ʻa Luke ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ko Sīsū naʻe pekia ia ko hotau Tuʻi ia. Ne pule aoniu ki he meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻene pekia, koeʻuhi he naʻe lau fakataha ia mo e kau maumau lao. Ko kitautolu kau maumau lao ko ia. Ka naʻe ʻai ʻetau maumau lao ke lave kiate ia, koeʻuhi ke hangē ko e talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ke hoko ʻa ia ko ē naʻe ʻikai haʻane angahala. ʻOku ou fakaʻamu ke toutou ke fakamamafaʻi he ʻoku ʻi ai e kau niʻihi fakahoko mai kiate au tokua ʻoku nau pehē naʻe ʻi ai e angahala ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai haʻane angahala ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau naʻe ʻi ai ha angahala ʻa Sīsū Kalaisi, tatau ko e ʻikai ha fakamoʻui ʻoʻou mo au. Ko e ʻuhinga ʻene hoko ko hotau fakamoʻui, he naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko hono ʻuhinga ia ʻene pekia, talanoa ʻa Luke, naʻe ʻai ʻetau ngaahi maumau lao ke lave kiate ia, koeʻuhi ke hoko heʻene pekia ke tau ʻinasi ai ʻi he māʻoniʻoni fakaʻotua. Kae kehe, ʻoku anga fēfē leva ʻeku moʻui ko ē ʻoku ou fakahā ai ko hoku Tuʻi pē ʻa Sīsū, talanoa ʻa Luke vahe 22. Ko e ʻuluaki, ʻoku ou fakahā ko hoku Tuʻi ʻa Sīsū ʻaki ʻeku feohi tuʻu maʻu mo ia. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito heni, fakakaukau, ko e moʻui hoto vā mo e ʻEiki. ʻOku anga fēfē ʻete ʻilo ʻoku moʻui hoto vā mo e ʻEiki? Koeʻuhi ʻoku te ongoʻi ʻi heʻete moʻui, ʻoku fai ʻete moʻui ʻe kitautolu ʻoku te takaua mo e ʻEiki. Pea ʻoku anga fēfē leva e moʻui ko ē, ko e taimi kotoa pē ʻoku ke fai ai ha kovi, ʻoku ke ongoʻi ʻoku lavea ho laumālie. ʻOku ʻikai te ke fiefia koe ia ke fakatonuhiaʻi hoʻo kovi. Sio, he koeʻuhi he ʻoku ke feʻao, ʻoku ke takaua koe mo e ʻEiki, ko e māʻoniʻoni, ko e tāpuhā ia ʻo ʻIsileli. ʻOku talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu eni, ko e ʻuhinga eni ʻeku feohi tuʻu maʻu mo ia, koeʻuhi ke u kau mo hoku ʻEiki he mamahiʻia, pea u kau hono fiefia. Folofola eni ʻa Sīsū, fai ʻa Luke vahe 22 veesi 28 mo e ki he 30, pehē, ka ko kimoutolu ia ʻoku nofoʻi maʻu mo au ʻi hoku ngaahi ʻahiʻahi. Naʻe lea ki heʻene kau ʻaposetolo, nau nofoʻi maʻu mo ia ʻi hono ngaahi ʻahiʻahi. Tau kei nofo maʻu pē tautolu mo e ʻEiki he ʻaho ni ʻi hono ngaahi ʻahiʻahi. ʻA ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Paula ko e fakatangaʻi e kau Kalisitiane. Naʻe hā e ʻEiki ki he hala ki Tāmasikusi, pea pehē ange ʻa Paula ki ai, ko hai koe, tuʻu, ko hai koe ʻEiki? Folofola ange e ʻEiki, ko au Sīsū ʻoku ke fakatangaʻi. ʻOhovale ʻa Paula he naʻe ʻalu ʻo fakatangaʻi e kau Kalisitiane. Folofola e ʻEiki ia, ko e fakatangaʻi ko ē e kau Kalisitiane, ko e mamahiʻia ko ē, pea mo e mate ko ē e kau Kalisitiane, ko au ia. Ko kinautolu, ko au ia. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū heni ʻo ne pehē, ko kimoutolu mou nofoʻi maʻu mo au he ngaahi ʻahiʻahi, pea ko au, ko Sīsū, kuo u tuʻutuʻuni ha puleʻanga moʻomoutolu ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ha puleʻanga moʻoku ʻe heʻeku ʻEiki, ke mou kai mo inu heʻeku tēpile ʻi hoku puleʻanga, pea nofo ki he ngaahi taloni ʻo fakamāuʻi ʻa e ngaahi matakali ʻe 12 ʻo ʻIsileli. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau fakakaukau, ko e ʻuhinga ʻetau nofo maʻu ai mo e ʻEiki, ʻetau feohi tuʻu maʻu ai mo e ʻEiki, tau fanongo ki heʻene folofola he ʻaho kotoa pē ʻoku ne lea ʻaki mai ʻi he Tohi Tapu, pea tau talanoa kiate ia heʻetau lotu lilo, ko e anga ʻetau tauhi hotau vā moʻui ko ē mo e ʻEiki. ʻUhinga ʻetau feohi tuʻu maʻu mo ia, koeʻuhi ʻoku ne ʻosi tuʻutuʻuni ʻe ia maʻatautolu ha puleʻanga. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeku feohi tuʻu maʻu mo ia ke u toki maʻu ai ha puleʻanga, ʻikai. Ko e ʻuhinga ʻeku feohi tuʻu maʻu mo ia he kuo ne tuʻutuʻuni, hangē ko e folofola ko eni ʻi Luke vahe 22 veesi 28 ki he 30, kuo ne tuʻutuʻuni ʻe ia ha puleʻanga moʻoku, moʻo kitautolu ko ē ʻoku tau feohi tuʻu maʻu mo ia, koeʻuhi ke tau kai mo inu ai heʻene tēpile, pea tau kaungā hau mo ia. Hono ua, ʻoku ʻikai ke u manavahē kia Sētane. He ʻoku ou fakahā ko hoku ʻEiki ʻa Sīsū, pule ʻa Sīsū kia Sētane. Pea ʻoku ʻikai ke u manavahē kia Sētane, he ʻoku ou ʻilo ʻoku fai ʻe hoku ʻEiki hoku hūfekina. Fanongo ʻene tala eni kia Saimone Pita, Luke vahe 22 veesi 31 mo e 32. Saimone, Saimone, tā kuo tala kimoutolu ʻe Sētane ke ne sivi kimoutolu ʻo hangē ko e uite, ka kuo u hūfia koe, ke ʻoua naʻa mate ʻaupito hoʻo tui ʻaʻau. Pea ʻo ka ke ka toki foki mai, ke ke poupou ʻe koe ho ngaahi tokoua. ʻA ia, ʻosi tala ʻe Sētane te ne sivi ʻa e kau ako. Naʻa mo ʻetau tuʻu ko eni, kuo ʻosi tala ʻe Sētane te ne sivi au pongipongi, pe ko ʻanai, pe ʻosi tala ʻe Sētane te ne fai e sivi. Pea kuo ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ia ʻa ʻetau vaivai, pe ko ʻetau tō, pe ko ʻetau tuʻu he ngaahi ʻahiʻahi ko eni. Ka ʻoku hūfia kitautolu ʻe he ʻEiki, ka tau ka vaivai ʻo hangē ko Saimone Pita, pea ke ʻoua naʻa mate ʻaupito ʻetau tui. Mou ʻilo kāinga, ko e ʻuhinga pē ʻoku tau vaivai ai ʻetau ngaahi ʻahiʻahi pea tau toe tuʻu mai, koeʻuhi ko hono hūfekina kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻOua ke tau manavahē. Pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻa Sētane te ne tala, ngaahi meʻa ko ē naʻa ne fai kia Siope, te ne tala ki he ʻOtua ke ne fai hotau sivi, tau ʻilo ʻe kitautolu, ʻilo pau ʻe kitautolu, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ʻo hūfekina kitautolu, he ʻikai mate ʻaupito ʻetau tui ʻatautolu ʻi he ngāue pango ʻa Sētane ʻoku fai kiate kitautolu ko hono kakai. Ko hono hoko, ʻoku ou ʻilo pau ʻoku ne ʻafioʻi hoku ngaahi vaivaiʻanga. Ko e meʻa ko ē naʻe folofola ko ē naʻe fai kia Pita. Pea ne pehē, Pita, ʻoku ou tala atu, he ʻikai ʻuʻua e moa ʻanai kae ʻoua ke ke fakaʻikaiʻi ʻo tuʻo tolu mahalo kuo ke ʻilo au. Fakatauange ki ai, naʻa mo ʻetau ngaahi ʻahiʻahi ko ē ʻe fai ʻanai. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku tau lavaʻi, ʻetau ngaahi vaivai ko ē ʻanai. Pe ko ʻanai, pe ko ʻauhu, pe ko e uike kahaʻu, pe ko e māhina ka tuʻu, pe ko e taʻu kahaʻu. ʻEtau ngaahi vaivai ko ē ʻoku ne ʻafioʻi ʻe ia. Sio ki ai, pea koeʻuhi ʻoku ou ʻilo ʻe au ko hoku ʻEiki ʻoku ne ʻafioʻi hoku ngaahi vaivai, ʻoku ou falala kakato ki ai, koeʻuhi ʻoku ne folofola mai ʻe toki hā ʻi ho vaivai ʻa e lahi ʻo ʻeku kelesi. Meʻa naʻa ne tala kia Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 12 veesi 8. ʻE hā ʻi ho vaivai ʻa e lahi ʻo ʻeku kelesi. Ko hono fā, ʻoku ou falala kakato ki he Tohitapu. ʻOku ou fakahā ko Sīsū pē hotau Tuʻi. Ko e anga ʻetau fakahā ko hotau Tuʻi, tau falala kakato ki he Tohitapu. Fanongo ki he folofola ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 22 veesi 37, pea ʻoku ou pehē atu kiate kimoutolu, kuo pau ke fakamoʻoni ʻiate au ʻa e meʻa ko eni ne tohi. Pea naʻe fakakau ia mo e kau maumau lao, he ko eni, ʻoku fakaʻaʻau ke iku ʻa e meʻa naʻe tohi kiate au. ʻA ia, ko e Tohi Tapu ia. Kuo pau ke fakamoʻoni ʻiate au, pea ʻoku ou fakaʻamu au ke fakamoʻoni ʻiate au ʻa e Tohi Tapu kātoa. Ko e kiʻi konga pē ko ē ko hono taʻofi e fakasōtoma. ʻOku tonu ke fakamoʻoni ʻiate au ʻa e talanoa ʻo e foaki ʻo e vahe hongofulu. Tonu ke fakamoʻoni ʻiate au ʻa e talanoa ʻo e fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo ke tuʻu e mātuʻa tangata hiki honau nima ko e kakai ʻoku nau loto hūfia. Ke fakamoʻoni ʻiate au ʻa e vivili atu ki he māʻoniʻoni ko ē ʻoku tala mai ʻe Hepelū, he ʻoku ʻikai maʻu ia, he ʻikai te mamata ha taha ia ki he ʻEiki. Kuo pau ke fakamoʻoni ʻiate au ʻa e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻoua naʻa malanga e kau fefine pe te nau faifekau, fakahoko mai ʻe he kau ʻaposetolo ʻa e fakahinohino ko ia. Kuo pau ke fakamoʻoni ʻiate au ʻa e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻEiki ko e kau fefine, kuo pau ke ʻufiʻufi honau ʻulu ka nau ka hū mai ʻo fai ha lotu, pe ko ha malanga palōfisai ʻi he siasi, pau ke ʻai e ʻufiʻufi honau ʻulu ʻa ia ʻoku fai ko ē he ngaahi siasi Tonga. Kuo pau ke fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu kātoa. Sio, ʻoku fakahā ia ko hotau Tuʻi pē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE ʻOtua, mau kole ke pehē muʻa ʻa ʻemau ngaahi moʻui ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.